Ramadan Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 3 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. Bormar fulicor hátot Rohingya gireftar zelor hókum. Amerikar hátiyaror modot Israilor. Europe Union, UNHCR or sáñt Rohingya refugee-r modot. Bormar military council-or gireftar online-or enzam doiya. Filipinor hókumotor modot Rohingyar mamela hól goríbar. Bangladecor hókumotor toiyari Bormar border side noiya kemp bañdíbar. Arkan State-or military council-or hámla decóttar mazuror luksan. Myanmar Arkan State-or bútottún zulum háiyona nizor janoré basaibólla buli dec bidecót border line-e héndilla Bormar bútore kessú zaga ókkolor modé 17 ore foijjonto Rohingya ókkol ziyán niki Bouprongor Tonka Ma hóde fara híyanor Ungla Barizar de héndilla Naijjol Barizar elakar modé zaiyóna tákkile héndilla Rohingya 100 ore foijjonto Myanmar military council-or torfóttun gireftar goríyona ar hítararé 2 bosóror zelor hókum goríyona héndilla Kautongor zel hánar modé foóñsai diyé buliyó Bormar bútottún perecanir sáñte report goijjé. Dóra háiye de héçe bútore 90 zon hañsé foijjonto maiyafuain, gurafuain ó héndilla asé de híyanor fúañtina. Ar hítararé héndilla Bormar decóttar national ID card nofonor zoriya Bormar military council-or immigration-or fulicor lawakar torfóttun bekanuni kanun banaiyóna zel maijjé de yían Rohingyar ekkán beci perecanir mamela de híyanor fúañtina. Lamba thaim foijjonto Rohingyare dec sára banaiyóna héndilla honikka lorasora gorí dóile Rohingyare bon gorí rakí zulum gorí de yían ekkán dhoóñr ekkán genocide-or alamot buliyó insaniyotor hókor dháiye perecani gorér. Yían óiye de Myanmar report. Amerikanar noiya hókumotor President Donald Trump-or torfóttun héndilla Israilor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotore US dollar 4 billion-or uore foijjonto kimot asé de hédun hátiyar Israilore besi zaibo hoiyé de híyanor uore Middle East-or de Palestine Gaza de héndilla atarafor Middle East-or decóttolla buli becabeci perecani lage de híyanor fúañtina Donald Trump-or hókumotor torfóttun Israilore becabeci hátiyar edde oinno technical-or modot ókkol gorí aiyér de híyanor fúañtina. Héndilla ar side-or torfóttun Israil edde héndilla Palestine Gazar Hamasor dhailoi duibaror larái bon goríballa hotá tará hoil de híbareyó nakamiyab óiye de híyanor fúañtina. Ar side-or torfóttun héndilla duniyar insaniyotor modot Gazar modé foóñsaibólla kucíc gorér de híinore Israilor hókumotor IDF military-r torfóttun rukér ar insaniyotor modot faito nodór de híyanor fúañtina. Palestine Gazar modé asé de manúic ókkol becabeci dukkót hána fina loi asé buliyó hoiyé. Bútujja háwai jáñs loi hámla gorér de héndilla yó asé de híyano zana giyé. Yían óiye de US report. European Union-or President Michel Leyen-or hókumotor High Commissioner Bangladecor rajdán Dhaka de Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibólla sófor goijjé de ifát Rohingya ókkol loi mocora goijjé buliyó High Commissioner Herjar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina. European Union-or torfóttun Rohingya side-or torfóttun hámica lagatar modé modot gorí zaibo de yíanor fúañtina. Héndilla UNHCR-or zimmadar Mister Filippo Grandi de héndilla Bangladecor hókumotor de UNHCR de NGO de international modot goríyar dhailoi miliyóna héndilla Western de powerful dec ókkol loi mili Rohingya side-or torfóttun hámica modot gorí noforaina diyan di zaibolla buli UNHCR zimmadar torfóttun bála torika loi Rohingyar uore mumikka modot becabeci faibolla de nizor Arkanor zobinor modé hók loi wafes zai faribó de torika loi modot gorí zaibolla toiyari tákibo buliyó hoiyé. Yían óiye de UN report. Myanmar Military Council-or toitte President Min Aung Hlaing-or torfóttun adama bazi gorí power coup gorí decóitta banaiyé dé, hókumotóre cancel gorí, leader ókkolóre bon gorí raikké dé, héndilla military ore becá becí hosúr bonodde online or zoriya enzam diyé dé, héndilla decóitta manúic 2500 foijjonto military ye gireftar gorí becá becí zulum gorí ziyól maijjé dé, héndilla online or zoriya criticize ókkol goijjé dé apps inor nam dóijje dé, héndilla Facebook, TikTok, Telegram, Viber dé, héndilla aró oinno social media modé military hélaf leikké dé hítararé naforoti hotá buli hoói enzam diyóna, honó hosúri sára ziyólot dé manúic becá becí luksan gorí félaiyé buli international daittor hottún ferecanir sáñte elan goijjé dé yíanor fúañti. Héndilla becí gireftar goijjé dé zaga hínor nam dóijje dé Yangon dé, Mandalay r bútore dé héndilla oinno zaga ókkolor modé yó dóijje dé asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé military report. Filipinor hókumotor President Marcosor hókumotor noiya ambassador Bangladecor modé diya giyé dé Mrs Nina dé Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Minister Hussain loiyóna mocora goijjé dé íbar modé Bormar bútore soledde ASEANor mabelaré dé, héndilla Rohingyar mabelaré milaiyóna ASEAN dé Filipin dé Bangladecor hókumotor torfóttun lagatar modé hól gorí zaibolla dé noiya ambassador torfóttun Rohingyar uore diyan di hól gorí cántir torof Bormar modé Arakan State ot wafes zai faribólla modot gorí zaibo dé yíanor fúañti. ASEAN loi mili Rohingyar dé Bormar bútore decóitta ókkol duk fadde yíanoré siyasi torof loi hól gorí modot gorí zaibar asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé Ministry ASEAN report. Bangladecor hókumotor Ministry Home Affairs, Ministry Agriculture, military zimmadar Jahangir Alomor torfóttun héndilla ukiya dé Bangladecor dé Bormar border side ot din bodin hálot hóraf ói aiyér, ar bekanuni nicár dé human traffickers dé dalali dé héndilla manúic kidnap gorér, óiya noiya mabela ókkol boni aiyér dé hálot loiyóna ukiyar elakar modé noiya Arakan BGB border guard camp IDP zagar uore baindé dé yían zana giyé. Ar camp yían baindé dé Bormar bútottún bekanuni dé héndilla oinno honó ferecani nuaiyé dé zaga hínoré control soli rakí fare dé héndilla system olla zaga yían bañdá giyé buli yó Ministry Home Affairs torfóttun elan goijjé. Ar side or torfóttun héndilla Arakan State or bútottún Rohingya ókkol bekanuni din bodin gólor gaidde hínoré yó rukíbolla dé ar hítararé action loibolla yó tará niyot gorí camp yíanoré baindé dé yíanor fúañti. Ehónor time or modé Rohingyar hálot camp or bútore din bodin hóraf ói aiyér dé hínoré yó zoldi hól goríyona international modot faibolla dé Rohingyaré sóiyi salamot gorí Arakanor modé dibolla buli kucícot zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh report. Myanmar Military Council or torfóttun ehónor time or modé Arakan State or bútore Mog bagi daiye kobza gorí raikké dé cóor ókkolor modé héndilla bútujja plane loi hawai jaházor hámlar zoriya decóitta manúic ókkolor bout modé héndilla landmine or cíkar ónor zoriya jan mal dé becí manúic mazur dé héndilla noromor hálotor modé din bodin bari aiyér dé yíanor fúañti. 2 macor bútore 17 ore foijjonto military ye plane loi hámla gorónor zoriya decóitta manúic mariyóna héndilla dazonor uore foijjonto manúic gali gorí félai dé yíanor fúañti. Héndilla tinnán cóoror bútore becí military ye manúic ókkoloré noromor dé mazur banai félai dé, ér bútore héndilla Pauktaw dé, Pauna Cueng dé, Ratirong dé, ehónor time or modé, Ekkafur modé Mog bagi dé military council loi lorai soler dé íbar modé 3 lakor uore foijjonto manúic lorair zoriya begór óiye dé yíanor fúañti. Héndilla becí duk fadde ér bútore Ekkafur IDP camp or bútore asé dé Rohingya dé oinno koum dé Maungdaw, Budirong, Ratirong dé oinno cóor ókkolor hálot bicí dukkór modé asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.